Tiang di Tabanan. Cuing gitu, langsung ketes bungkung. Liaké kepet. Kurenané mula nyinying, iraga nyemak gaé, ya pragat main HP, jeg mula sakit genti. Cor-cor bungut ci. Pocong. Aduh, pocong. Muatnya sing belus. Mana apa? Awak sing belus. Aduh, bisa. Ini ngembang nih. Epok kan bungut yang betul-betul kan banyak. Ada kan ngeleknya. Cek ulin dulu cek ngantuk. Munduh nih jadi bungut. Sana. Ale-ale. Sakti balian masuk hutan. Tuh ya. Bayangin nih. Jadi, boleh, boleh, apa? Mau mulai kencangin. Lu nggak bisa pelan-pelan, lu belum tahu gue lu. Jak latihan oleh ngapalang, apalang. Cuing. Adi milu. Mula wayah tukang undang. Yén to ada kanti liak bani teka, kelah bencol pidan liak. Oh, bungkung kan 2 kilo, Pak. Pidan dén aturin tiang ida ngundang di Tabanan. Cuing gitu, langsung ketes bungkung. Liaké kepet. Tapi itulah sebuah dinamika dan bagian daripada penyegaran bahwa sesungguhnya beliau mengajarkan kepada kita, né sing maserem-sereman, ini bagian daripada seni pertunjukan yang harus kita buat menjadi seni yang sesungguhnya. Kenapa? Oh, parade. Restu jero. Oh, ini dia nak berpikir, oh, boleh ngaturang ayah niki. Dumun, mangkin dan astungkara, suéca Ida Betara mapica sabeh ring iraga bukan sebuah masalah, karena sesungguhnya kesuburan akan muncul dari air yang hadir. Dija tongos yéh itu jadi penting. Yén pas makarya ulung yéhé ujan, subur sarwa tumbuh, pala bungkah, pala gantung mentih. Tapi yén liunan yéhé teka, jer munyin nak bajang jani, aduh, hujannya pala sekali, anjir. Banjir gumi. Ini panak jani gitu ke jumah. "Pak, ngigel di mana, Pak?" "Di Kemenuh." "Di mana itu?" "Di tempat bojog banyak." Wih, jauh banget, anjir. Jani ba sing kena ban basa, tata basa naké jani ba kéweh aja. Berarti yang lah panak cenik-cenik, yén urukang basa alus ajak mai sing bani. Mriki soro semeton panglingsir pramana sami. Ratu, iraga kan berpikir, ajaka mai bidan tangkil pertama, dia bagus taksu. Ya itu. Bagus taksu. Beli ngayah beli. Dija tu, di Pura Dalem Agung. Semeton sami tu. Tapi ke griya nak malu saya dah. Nggih, tiang tu bisa bahasa halus tu, bahasa Indonesia kok aman. Dia. Swastiastu, Tu Beranda. Eh, sira nggih, tiang Sengap. Rija, tiang dari Tabanan, gitu. Maraga sing bisa bahasa Bali, sanget nak jaman jani bahasa Bali sing bisa. Liu tulisan kantor mabasa Bali, tapi sada bisa maca. Kan jujur raga tu. Makanya orang raga jadi belajar menjadi orang formal tanpa mengenal ada namanya sebuah materi yang jelas. Nulis poh tulisan kantor bahasa Bali, maca sing bisa. Yang banyak ke bahasa Bali, dia masuk yang di Jawa tu. Men, ajak Gus Taksu pun, suwe, sudah lama lah. Oke. Weh, bahasa Bali yang gitu. Men, bisa nulis kemarin tu, bin bahasa Indonesia, bahasa Bali yang gitu, gitu. Apa penyakit? Kereta geni tu. Dulu itu begitu. Apa kereta geni tu? Kereta api tu. Apa bahasa halus? Dan nanti marah kalau ke griya nak. Umi janji jam 2, di jam 4. Tiang kadung pengenten ke griya sungkan. Apa tu? Rumah sakit. Oh, berarti ragane sungkan ageng. Tapi dia kan sakit gede. Mengajang, dede tu. Mana ke Prambanan? Oh, Prambanan. Sing badu apa di Prambanan? Halo, goreng. Berarti mau keluar. Tiang makarya kénten, ada yang penyurianan banteng. Apa tu? Telur mata sapi. Karena kadang-kadang yang lagu bahasa Bali kan itu bahasa serapan itu. Rahajeng semeng. Oh, rahajeng semeng, selamat pagi. Selamat siang, rahajeng tengai. Selamat malam, rahajeng peteng. Bahasa serapan itu. Maka tengah ada anak Bali jadi liu ada serapan. Yén jaman pidan iraga idup uling di Kemenuh koné merantau ke Tabanan, ada uli di Gianyar, ada uli Lebih, merantau di Tabanan, nyén orang yang Lebih. Aluh, gitu. Uli di Bang, ya di Tabanan ngoyong, di Kukuan, yang Bang ada. Padahal bengkung saja sebenarnya. Yang Bang masih bengkung. Yang jani kan situasi ngadane. Mabalih Cinta Fitri lekad, panani Fitrianti ya kan. Ajak ke rumah sakit di Indomaret lekad. Nah, né kéweh ngadanin. I Wayan Indomaret, apa I Wayan minimarket? Apa I Wayan 24 jam nonstop? Karena ada kehilangan bentuk jadi. Makanya melalui media Calonarang ini lah bareng-bareng nyomio karena proses Calonarang ini kan lah ngreka aksara kéngkén uling di tabuh petegak melajah negak pang bisa. Ngono gitu ya. Raja Barong, oh, pang bisa tindak-tindak jak punya. Wah, ya cerita tiang itu bukan cerita-cerita. Jaman jani ajak jaman pidan, joh melenan. Ya jaman pidan iraga sujud diciptakan untuk menjadi anak yang berbakat. Wah, berbakat pidan. Bang makanan. Ini serem-serem makanan. Nasi mapakpak. Kena pas, boh. Boh. Gak, gak. Jadi jelema cicing, boh. Makanya jelema tu kena pas, pasti tunduk. Makanya bapak-bapak sareng sami Ratu Surya Didiang, penonton sareng sami Bapak Ibu, sira rabine galak, sesek apa-apa. Yen nu galak, pas sirepe kecuek. Kurang jangan coba dia. Di mana ini sih ngomong gitu, suka. Tulang pindang. Jani fenomena cerita kurang jangan. Jamane jani dija-dija misi botol, misi cairan merah. Pang sing cin cicing. Jang botol, jang botol, jang botol, selamat sing cin cicing. Kurang jangan begini, jang ngai botol, gitu. Demi si keto nggak ada. Jangan ngai, ngai botol, ngai botol, pada ngokit, cicing ngencang, botol hilang. Pisaga nyemak. Pang telu ya ngai botol, pedih basang, iya kal payasin. Baju barak. Aman barak, selendang barak, sanggul barak, weh, make up barak, barak, sandal barak, jang di muka rumahnya. Sing bani cicingé ngenceh, pisagané ngenceh. Nah, kéweh jadi. Hah? Dring, dring, dring. Dring, dring. Apa tuh? Pang sing it, it kan suka. Dring. Dring, dring. Minum, minum. It, it, it. Nah, kita san itu. Dring, dring. Halo, Léak from the Australia. Come on, come on, come on. This is a bangkit. It, it, it. Gitu. Makan, makan, makan. Oh, boleh dunia makan tuh. Kita suka. Dring, dring. Oh, dring, dring. Oh. Oh, gitu. Sida ngawag-ngawag pesu. Uling Nampan Galungan né latihan né. Dituang kerat cang pangané bir. Ayo cang mau bekel bir boleh. Tidak. Hah? Tidak. Buin manis Galungan. Ci sing ngilu nak ngalih lucu kan bukan tuh. Iya lokasi itu. Ini di Canggi kita yang bawain yang ngelapis kutus itu, kamu gambar dong. Asik. Bin dongkang, bin bojog, apa kegedan? Bin 6 bulan, bin cang orang kemana? Iya, orang itu. Tapi di sini ini tangan. Orang di Canggi itu. Canggi. Okay, before we continue, give applause to the gamelan. Apa tuh? Ada ji ke saji cuing pek bisa bahasa Inggris. Ci bisa bahasa Inggris? Of course. Yang gamelan? Gamelan. The people who playing gamelan called gamelan. The people playing gangsa. Gangsinger. The people playing kendang. Kendanger. The people playing riong. Rionger. The people playing kecek. People playing gamelan bangké. Belegenja. Halo. Oh, nya misi R. Halo, bro. Oh, misi R. Oh. Ini ibu suruh operasi. Oke. Bungkus sirah. Operasi plastik, operasi. Yang Prabu tuh. Sabar, sabar. Sabar. Menciri objek wisata Monkey River. Monkey River, apa arti itu? Monkey. Monkey. Dibagi menjadi dua suku kata. Mang. Mang artinya orang suci. Ki kunci. Kunci derasnya, heningnya aliran air ada di orang suci, yaitu tempatnya di Ubud. Oke. Tuh, yang sing clear. Makanya benar menyampur air suci itu dari larutan teh, menjadilah pabrik sosro. Kan nyambung, kan? Cocok-cocok anjing ya. Monkey River. River, tukad. Tukad tuh. Aliran air, kuncinya ada di orang suci. Tukad ini adalah tukad yang membawa suara paling liu. Apa? Petenu. Oh, dini ngaba suara paling liu? Pidan mai ngalih suara. Bungut ci jumah ada nak milih. Tapi né cang mang support né. Apa? Toko Nyoman ngamang kain. Ada dawan? Ini yang ada toko Nyoman. Ini toko Nyoman. Wastra-wastra. Tapi meli, meli, meli. Meli. Sing bansos. Hah? Sing bansos. Bekalah apa mau bansos? Tapi luar biasa dekorasi dini, Ci. Sing idang ngalih saya. Ada itu. Perselingkuhan antara punyan gedang dan punyan tiing berdirilah tenda. Perselingkuhan punyan gedang, punyan tiing, punyan bingin. Ini nak muluk itu tuh. Jani bakal anyut skincare ibu gitu. Kurang jang kéto, ci nyemak-nyemak skincare. Mas aja lu dulu degar ya balik malu bangké lo cuing pet cuing pet begitu hujan-hujan. Kenapi kenapi bu macan balas nampi teh nampi. Nggih, kira-kira yang mana-mana. Nggih, nggih. Mudah-mudahan tiang tiangnya mah kemit ini ya. Sing dibalin. Sing tawang masih lu. Agat mesin-mesin ngene ya. Ya. Di aliran putih kuning nih. Ini khusus penglukatan nih. Ada orang. Ini kok ini. Oh, dia penglukatan. Aliran air terjun pegunungan. Nih, cuma ngelukat agak gelem gitu. Yo. Ini nyak. Iya. Unyung sing guantir aja guantir nih nyak. Ah, berat kasus sudah mindah apa genep. Komisi mindah. Oh. Iya, kan, Pak Haji ini, Pak Haji. Ini ada yang mau pajak ini, Pak Haji. Gedean leman kan aja. Tampiasan itu. Tapi nak gitu ya, jani zamane yen sing ma-skincare, nah sing jegeg. Patuh cek kurang jang juga. Kurang jegeg itu. Murid sebelah wae scroll TikTok lo gawe. Hajan. Iya, iya, iya. Cis kan nawang kurang jang tuh. Nawang. Ini gede Islam dengan Islam. Dia orang Islam kelau. Coba kurang jang, dia ingin tampil beda pas Galungané. Oh. Satu bulan sebelum Galungan scroll TikTok ngalih skincare pemutih. TikTok, oh, ané skincare apa? Skincare ané terkenal tuh apa tadi? Linggayoni ya. Oh, Linggayoni produk-produk dupa Kak Yon. Ini Kak Yoni. Kak Yoni ané ngapat mesti gabler, gabler, gabler. Coba, kuda merek siapa dari produk skincare dari Kak Yoni, onyang beli. Onyang apa? Ben manis semang langsung uji coba praktek. Oh. Mencelep ke kamar mandi 2 jam sing pesu-pesu. 2 jam. Sang penasaran udah ngamuk kelo. Terus isang intip ternyata uji coba skincare. Wis. Pertama penggunaan facial wash. Apa tuh? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengumahan muka. Orang bener-bener pengumahan muka facial wash. Tuh, itu isi tulisannya suud gitu nganggon. Apa dari itu, toner? Oh, ngon mesin cat tuh. Itu thinner tuh. Toner. Ada tulisan toner tuh untuk wajah tuh. Oh. Digebek, dibilas. Habis itu masuk moisturizer. Moisturizer. Dibilas. Bilas. Terakhir plester. Ada mau plester? Pang neket, kenapa sih? Ada yang lebih neket kan? Apa? Artiko. Telem tuh. Suud manjus, macelep ke kamar. Ganti baju. Kondén masuluh di meja rias, ben lima skincare. Main. Kurang merero ada ngulas. Pertama penggunaan day cream. Man cream, tooth cream. Ada juga mau ada krim. Ada juga krim keluarga deh. Day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Oh, so nganggon day cream, nganggon serum. Serum. Bos tebal ya nganggon serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil. Muané putih. Asik. Bawangné selem. Nang muané kemempeng bawangné sing. Begitu. Pas rarain Galungan. Hah? Mesanggul barak. Sanggul barak, mua putih, bawang selem, ujan gerimis, cang majang uling duri, kéngkén cara ngiring rangda. Tridatu kurang. Yén kurang cang pidan lén, Ben. Inggih. Playbin Banjar iki. Tadi masalahnya? Menyuwun canang apa narak. Begitu. Canang misi kembang rampe mesumba jaman jani sing mesumba sing ada nang alih. Bener. Pesuwun kini hujan. Oh. Ngamin kembang. Borin cerebuto ijo di jalané lewat. Makanya cang anu cak kurang kadang-kadang gedang, kadang-kadang demen apa gitu. Sebelah nyemak, apa ada sebelah wae cek perangkat nyemak papayasan. Iya, kurang cang, Ben. Enggak. Di sebelah awak kurang cang skincare di kamar mandi kuda lihat nih. Kuda. Wah, lebih ke telung asa. Oh, patuh. Cang busan, Bu. Bikin mau jalan berangkat ngigel di jam putus, handphone aja di utak sup. Oh. Mendang berangkat presiden bisa ngapa, idang jam 9. Nih, nih. Kamu kamar mandi, mandus. Oh, iya. Odol sih ada. Men, apa, Bos? Hai. Hai. Lupa aku jadi mangku, no. Bah, mangkusan. Udah mau jauh. Itu jadi mah kacau apa cing aku. Ya, halo. Bagaimana, yang mati sudah hidup? Apa? Yang mati sudah hidup. Nyak ini udah dibangkit, cang, dilihatnya. Apa nih, Mas? Ini, ini. Itu tukang undang itu. Begitu, Ci Koneng sing mandus. Hah? Sedang mandus, ngosok gigi sing kita. Hah? Paling ada odol. Begitu. Polis gini, jadi sing ada odol nih, jadi bisa odol. Mana? Pasta gigi sing ada, mana alih kurang. Begitu. Wah, wah. Yang ikan. Odol nah, sing ada dijual alih. Paling sang alih tebesik di tawang di Semaja. Apa? Ada sabun sirih. Sabun sirih. Kalau sirih kan basé. Bener. Zaman pidan odol kan sama dengan nak mesisik ni nah. Ah. Oh, ini memang orang kemuh. Jak sabun sirih ngucang kemuh, suun kemuh, mendidih bungut. Langsung keset. Ci nengah, sabun sirih apa benar aman bungut, tapi bungutné beténa. Awak, yang kurang kan lén. Oke. Nyemak make up sebilang bangun, nyemak make up mau sugih tuh nyemak make up. Bisa. Kan? Gedang bahasa asing ada sama lagu ya, nyemak make up kegedean. Wéh, lihat kurenané mapayas tiang dadi penasaran. Uli asliné gedé mokoh kulitné selembadeng. Di TikTok meli skincare ané ngetren cara jani. Dot ngelahang kulit putih nyemplakné pang cara tembok. Ba macoba abulan nu jenengné cara lélé, muané nyak putihé, baongé nu selembé, né ngedegang basangé, kurenané mula nyenyé, iraga nyemak gaé, ya pragat main HP, jag mula sakit gedé. Uliang. Hah? Uliang. Aduh. Yén cang lakuang kéné jeg uliang. Aduh. Adi to. Cang nyén tanda kemau. Oh, harus sayangin to. Cang uliang cing naik. Udah cima. Uliang, uliang. Uliang, uliang. Uliang, uliang. Cang! Uliang, uliang. Oh, kan uliang, uliang. Cang! Uliang, uliang. Tunian. Cang! Uliang, uliang. Oh, penting. Nyinyeng, nyinyeng. Nyinyeng, nyinyeng. Nyinyeng. Cicing. Orang cicing yang nyinyeng. Mang Eko persis sering bedogol. Iya. Capuh bungut. Mudah-mudahan ini bahannya. Termakan usia. Nyuk, nyuk, ya, sangat, ya. Nyuk, iya. Ya, unyan, muanya mulus. Hah? Ya, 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 kamu unyan, kan? Iya. Muanya mulus. Ya, manyus ke bungkul, ya, muanya suki kan ada nih. Klepot, cang, bungut. Bungut cicing klepot. Cicing, sing, ya, klepot bungut, cang. Sing. Bungut bawa. Aku deh. Nah, bungut bawa, cuman suara bawa. Maju, Mak, mayah utang, mana mundur. Nyinyeng, Cing, yén dot dulu sengap, pang liu man suara. Ke tukang ini, ya. Udah. Lanjut di Petanu. Gitu. Kok petau kan apa itu? Ya, tuangi, Bapak. Makanya, yén kuren cangé, yén Mang Eko, jauh beda. Ada beda. Buat kuren cang jak tegal. Eh? Bungut kuren cang tebal saja. Itu ide dia. Apa untung nih lah bungut tebal? Bukan bulan September tanggal 10. Hah? Ada banjir, kuren cang selamat sih. Ada bisa? Usut bungut di gorong-gorong. Oh, oh, berarti jangan sing selamat tau. Hah? Sing jangan sing selamat ngerti lo. Bisa. Mau pas banjir. Sisi lawan kayaknya sing usut bungut cang. Iya, sebenarnya usut bungut cing, cing kan mau pingsan nih. Hah? Lanjut usut bungut cing, ada apa, sepak ke, pat. Lanjut cing, lu mesti bisa berdiri. Oh, kan baunya. Gitu. Kan baunya. Ya, wah, ini bongok. Oh, mai. Wah, umen, mangayah, nih, mana, menu. Mana, mana kan ini baunya. Pura apa nih? Hah? Pura apa nih? Halo? Hah? Dalam apa? Dalam menu. Dalam apa ada nih? Lo mau? Dalam apa? Dalam nggak ada ya? Oh, sing awan dia. Oh, sing awan. Ya, dalam apa nih? Dalam aku. Awan kan, eh? Pura apa? Dalam aung. Hah? Aung. Aung. Cang. Dalam aung. Ini murah pura dalam kangkung, cing. You in the fire. Bisa masih betul kita orang bisa. Mau bisa mau betul pakai cot cungih nih. In the fire. Apa aja? Pakai cot cungih. Sabar, man. Man, man. Cor-cor bungut cing. Pocong. Aduh, pocong. Muatnya sing belus. Mana apa? Awak sing bisa belus. Aduh, bisa. Ini ngembang nih. Kan bungut yang benar-benar kan banyak. Makanya yén iya nya, yén ji bidang nepuin iya di uni dicepok jangan. Jauh. Bang ngigel di sange. Di Mambal kan, Pertamina tahu jalan. Ané di Ratu to. Di Ratu to kan ada Wayan yang masker to. Oh. Nak cungih to. Ané tugas di pojok to. Di pojok di sepeda motor kan masker besik. Oh. Cungih terus masker to. Saja enggak kamu kéné, Bayu. Kejit-kejit. Nah, kéné nak cungih to. Oh, iya. Nih, bukan ini jak sangih. Iya, to. Poin mek, helm bojog. Yo, helm bojog. Sing bani buka helm. Ya, sing. Ini buka helm, sing bojog itu. Ayo, pada cungih, kéné bukan. Bah, reuni cungih jadi. Ngomong aja tuh, Bang. Iya. Hei, nih, nih, nih. Kena ben kena ada insting kok. Kawan di balik, cungih, cungih, cungih. Sing, lengis, lengis, lengis. Oh. Nah, cungih kan, nih, nih, nih. Cungih kéné nyemak selang. Punya, punya. Oh, punya Betara, punya Betara. Sing, kuda, kuda. Yo, masaut, ben. Iya. Pung, pung, pung. Magamel ya, pung, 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 pung. Di pung, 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 pung. Hah? Pul, pul, pul. Cungih, langsung Wayan ngejang selang, buka masker. Eh, Pak, nganyek nih, nganyek. Iya. Dia dulu muka helm. Nih, maknyo. Nih, maknyo. Itu saja nak meluap ya, Ibu. Masuut nying orta. Hah? Masuut nying ngorang impal, anjeléang impal, yang nak ramé. Iya. Hah? Ci demen nudut macan cungih. Macan udang, macan cungih. Maut di Allah jadi wakil bupati, impal lameh. Iya. Yo. Yo. Dia mengecok ibu. Nang di menang jadi wakil bupati yang nelpon impal, ya sing aya no, WA impal, ya sing aya no, marang nengok anjeléang impal. Anjir. Ini, ini, bener-bener, banci ngomong. Awak dadi pertino, bisa-bisa mau ngomong. Ada iki raos, enak yang raos, enak yang memunyi. Sing madan saos, sing madan mi. Sing! Terus nih, bener, banci. Ini bagus. Enak yang raos, enak yang memunyi. Oh, raos nak lingsir, oh, nang. Wah, dadi pertino, demen nyekan anak, inget raos nak lingsir, eh. Awas ya. Oke. Ini raos nak lingsir, eh. Ayo, ayo, manyan. Hah? Hah? Ayo, ayo, ini, ini apa? Iya. Nyokok kan banyak, eh. Bener. Kamu inget raos nak lingsir, eh. Oke, raos nak lingsir. Ini raos nak lingsir, eh. Ayo, ayo, manyan. Ini sama-sama. Nak lingsir itu nyat-nyat tuh. Epok kan eleng. Oke, oke. Ayo, ayo, manyan. Oh, udah di mayat, nak lingsir. Sibuk maksudnya. Ayo, kita cemacat guling sesaman tejana. Apaan? Beri para jana utama, jadi ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, Ya, ya. karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, tahu. Oh, bungut ini mau. Saya jangan bunyi, Pak. Ayo, kita cemacat di sesama tejana. Ya. Apaan? Beri para jana utama juga yang ngaran. Ya, aut. Ya, bungut ini buntut. Sing! Paut semua omong itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Apa beda? Setuju. Oh, yang cara berpikir dija ada bahasa setuju dan di one seven. Ya, bahasa yang setuju adalah one seven. Ada. Sengawanya. Sing. Benar menjadi dadal aji wakil bupati. Ini gitu. Entah ni buat nah ni garing lo ak ni betul. Penting orang bedu kayak cungih cilang. Iya. Ada sih bahasa Inggris setuju. Oh, benar bahasa Inggris setuju. Ada. Bahasa Inggris setuju kau. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Tadi, eh? One seven. Setuju. Wah, bulu-bulu bojog cungih apa ya? Wah, iya. Eh, Bang, pasti jika dong beli. Bahasa Inggris dari setuju adalah agree. Apa? Agree. Makanya ada persetujuan atau kesepakatan disebut dengan agreement. Oh, iya, iya. Agree. Aoni. Ugly itu jelek artinya. Sing, yo, bener, kalau bunyi gimana, eh? Agree. Yo, bener, aoni. Agree. Yo, bener, aoni, aoni. Kok kan baunya, bener, bener, bener. Ya, malu, malah, malah, kan, ya. Ini ngoyong, ini, itu. Oh. Ini ngoyong itu. Ngoyong, yang ngoyong ini, eh. Hah? Ngoyong. Ngoyong, ini ngoyong, yang ngoyong ini. Ini ada sih zaman pes ini. Saya ingat dia ngoyong ini, tak ngoyong itu. Hah? Menurut awak yang lain. Menurut. Lalu dia ngoyong ini. Is. Di, oh, this is. Oh, es. Ya, ya, bener, Mas, ya. Bener, ya. Ngesik, ngesik, eh. Nyenyeng apa? Nah, alih-alih raga émon dija apa? Ya. Ingat. Astungkara ujana bales nami apa? Iya, astungkara. Sing, iya, nyawer. Ujana bales, banjir abangan suara Gianyar, anyut abang. Bukan cing anyutang ketabanan, ci gaéna gamelan. Tapi kan sengaja gamelan kan, gamelan. Sing, nah, pokoknya, pokoknya mah cuma besi-besi, ci mujan tuh kakas kikir. Aku yang lepet lah. Ini orang ci mujan kan pada doas getis. Lalu baju pasti yang belum. Yuk. Mula dari sanggar UA AMKR. Sing, nak anak anak yak sing are. Oh. Mula sanggar UA. UA. Oh, kan bau ini. Mula sanggar UA AMKR. Cai, ingat kamu ini malu, eh? Inilah. Inilah sanggar UA AMKR. UA. Empok kabutnya. Mula suara. Benarnya lo baju tuh mau mana UA apa, Joji? Baju ini sudah bungkus tidak ada sibak. Kéngkén lo baju tuh. Sing boleh jalan song. Kalau ngomong, Bu, boleh di Sekalungan latihan, Bu. Yuk, ini ngambil taluh siap Bali, Bu. Oh. Ini mau Sekalung latihan apa? Mau uling tahun. Oh. Yuk. Oh, ini meja pasti lemak, waktu mun pengecot. Ndang, ndang, Jepang nyandang ratu. Iya, ayah. Mulut deras. Ini sama. Parade di Belitung. Parade Gong Suling dari Jami, Kabupaten Gianyar. Mantap, mantap. Hah? Mantap. Ini mantap. Apa? Sing, apa lagi ya? Hah? Mantap. Ada beli. Iya. Ini minta maaf. Ada lagi. Cek uling dulu, cek nganjuk. Mondok ini tidak bungut. Sanjuk, kan kamu orang luar. Hah? Nama orang mantap. Mantap, men, gitu. Masih kawan aja, oh, ada boleh demi ada lebih. Iya, dia belum bangun baju ya. Nah. Bapak ini juga nggak tahu bungut. Nanti ini sakti. Bungut apa tuh? Melakukan penelitian terhadap bungut Mang Eok. Iya. Kontur bungut dia seperti setalang air di pemucu. Oh. Sesat kan gitu kan. Ngenah kan banyak. Memang ini jadi sesat. Bu. Ada buah. Oh, ini bukan nganten, cuma mau sesat. Apa ya, sakit kan bungut banyak orang lah. Ada pas bulan, pas malam pertama, eh. Oh, sakit kan bungut banyak orang. Tadi bisa. Bisa bungut awal ya. Hah? Masalahnya apa? Ya, mau ngilang sesat, Pak. Maksudnya? Oh. Beli mulai di mana? Oh, yang beli kalau malam pertama ngajak tiang, hah? Bibih beli, oh, ajak bibih yang, oh, harus hadap kan sini, kan? Bisa. Bungut jangan bawa. Oke. Sah. Oke. Kalau bungut sama dia kan nyesek bungutnya. Ini tuh. Ilek-ilek kan, air, air. Ayo kan nyesek. Ayo. Oh, tapi enak nggak? Iya. Kalau nyah-nyah nih kan main. Ini namanya. Kan nah. Ini namanya. Kan anak motor main. Motor. Kalau kan cari. Dicari ya. Itu cak parkir ya. Oke. Hah? Itu cak parkir. Parkir. Oh, iya ya. Oh. Mael ya. Itu ci parkir. Oh. Ada nyah aja apa? Nyah. Ada nyah. Jangan ngopot aku berubah hati kakak yo. Kan lu motor besi ada di satak kan kudu cintu. Sing, yang anak kalau motor main. Nah. Lo buat yang parkir dicari, eh. Oh. Nyah, nyah. Nyah. Jangan ngopot aku berubah hati kakak. Lo buat di satak kan lu. Sing. Satak, satak samas. Apa peleknya? Apa lah jadi pakai sepapat jalannya kacau-kacau. Lokal. Pelih AA. Udah kan wisata. Cang. AA, enak yang bunyinya. Iya. Ue, ue, ue. Sing nawang munyin dongkang ajak katak. Iya, iya, iya. Yén munyin dongkang ajak katak sih gitu. Iya. Yén gung lain munyin. Gung, ya. Ming, mu, mu, ming, mu, ming, mu. Saya nak munyi ngong, nak, oh. Pada ji mana nomor telu, ming, mu. Bing, bu, ming, mu. Munyin katak beda. Iya. Hah? Itu katak konslet. Ngerempet kapilator katak. Berapa dapat? Berapa dapat? Ya, ini kesana nih, punya ya. Nyanyi apa? Ai, sok imut, awaknya kok ya, bau. Allah, boleh, Pak. Awang-awang. Pengen. Gus, anu tuh. Oh, itu bagus ya. Ye, Ida Bagus Badra tukang udang. Eh, Gus Semeton ya, kan? Si Gus, Gus, nama lengkapnya? Ye. Gus Badra Waryaningsih. Ida. Ayo, nak keseng Ida Bagus. Ida Bagus. Sing adi bisa semeton dah Ida. Ye, saya ya. Liu semeton yang ini. Iya. Pak, itu bagus, liu. Baik. Ah, Gus Badra semeton. Ada sih, kelen, Ci. Iya sih. Jangan, Ida Bagus. Itu bagusnya. Ida Bagus, eh, eh, oh. Oh, maksa aja jadi bagus. Oh, sing awak ci lemah kan, berarti ci muni kakak ci lain. Cang nepuk bungut ya, tan nepuk jit siap harus meju. Gitu, Bang. Hap, bluk. Nying, apa ni? Nah, nying. Dia ngomong nyak, nyak, nying, nying, nyak, nyak, nying, nying. Iya. Iraga ini ada di je. Apa lu? Ngomong no. Ya. Di je nih. Satuané, sing awaknya. Satuané? Perangkat kerohanian. Pergaulanné. Apa? Perangkat kedewan-dewan. Sambung. Dedaren. Apa? Satuané ngendih asiba. Iya, ada satuané. Iya. Mengenai apa satuané? Bungut bercampur kan gitu. Iya. Satuané ngendih asiba, satuané pragat kerohanian. Bergaulané ané kedewan-dewan. Tapi kan sing main, ya, ya. Ada sih. Iya. Lagu maju gunawan, mana kemajuan? Oh, saup sangkol. Oh, oh, oh. Oh, kalah di kalah. Oh, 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 oh. Cen. Nak, nak, viral tu. Mana, Cen? Masa sing awaknya? Mana, Cen? Anak, anak, anak. Si Pak Yan nelpon. Si Yan nelpon Pak Yan. Iya, ada lagu nelpon Pak Yan. Si Pana nelpon, ini bekecot. Si Pak Yan. Tapi itu ingatnya tuh si Pak Yan, oh, si iya, Pak Yan nelpon. Iya, ya. Nah, ini tuh satuan. Maka satuan. Iraga dini man tugas. Bumi ini begini jadi. Nggih, menyek. Iyalah, jagat. Liu nak ilang di nak bumi. Cenik-cenik liu ilang. Nak cenik-cenik liu. Sing nyeparo panjak aja ilang. Oh, bukan itu Sang Prabu. Apa? Sing semuanya. Dia mana? Bukan itu Sang Prabu ilang. Oh. Padahal ajak metimbang ke puskesmas. Ilang. Sing ada ditu. Iya. Boleh. Boya orang hilang dong. Jadi raga matugas. Wan, kan. Nggih. Ajak kan meli omat. Hah? Sing apa meli? Meli tomat. Sing, ayo, Wan. Hah? Ada Sang Prabu. Ida Sang Prabu. Au, nak ajak, au, nak ajak kan meli omat. Kemudian nak gelem ajak meli tomat. Sing omat, omat. Main play. Omat. Obat. Oh. Nah, ini petugas raga man jaga-jaga. Masa selah di selah di wewidangan jagat ini nyén nawang, nyén ada di tepuk, nyén mencurigakan. Sing misi, sing misi gitu. Masuk jalan. Iya, ini selah. Jalan jari. Jalan ya. Sing misi begini, ada. Lah. Ya, dia tepuk dan soleh-soleh. Iya, dia tepuk dan soleh. Jok. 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 Payu belus. Eh? Jeng, jeng. Jeng, jeng, Pak. Jeng, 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 jeng. Pak, ya, sekali jeng, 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 jeng. Ini lima mau jeng, jeng, jeng. Pak, ya, sekali jeng, jeng. Nyet, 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 nyet. Jeng, jeng, jeng. Jeng, jeng, jeng. Mana pakai semua jeng, jeng. Jeng, jeng. Mana lima jeng, jeng, jeng. Ada. Jangan. Woi, ada nak lima aja dua. Oh, tuh. Apa tuh? Oh, nama, namanya Ani. Wah, sakit. Wah. Nasi, nasi.